Adesso che è asciuttino però... Prima è una merda ma adesso... Ci ha lasciato un po' turistico però... Frenda meglio dell'AM comunque... Frenda meglio? Sì... Solo che ti metto vuole un po'... Ecco, penso che c'è un po' della sua... Se avessi qualche cavallo in più... Se avessi qualche cavallo in più... Oh mamma, quant'è appena salito così? Wow, wow, questa l'hai fatta come nessuna! Un po' esagerato però... Senti che non c'è l'autobloccante! Sìììììììììì!!! Vaffacculo!!! facciamo tutta vestito di così non ce ne ho voglio che lui non sa quello anche con gli specchi ha paura quindi quello è il basso gara fammi capire te ti sei ingarellato con il Mest? te ti sei ingarellato con il Mest? si perché così ha conosciuto il passo diverso col bagnato non andavo mica avanti adesso è un gioiello adesso si va adesso lo cammina cioè non è male mi sa che ci schiaffano fuori vai chiudiamo i pellezzi ecco vabbè stavi fuori cazzo se non ti dicevo niente eh vabbè ci sta pensavo che riapulissero un po' di cordolino dai un po' di cordolino dai un po' di cordolino dai Grazie.